Ahan mamaktada Miriel giming shell YouTube channel asigi mai kaidagi. Mayam apika CNBS na ikong no na taram nokshari. Mayang mafam do kudol tamchana bagitamakta. Shandrin bi hairi wari asi ahum shuba sharogado nga si puto na lakshari. Wari asi kari warak pa kari thorak pa haibado hauksik mayam pun na tamin raga mukhang minarashi. Hekta laikai nupa nupi kaya hupchila sanglak pada uwada Shandrin bi adudi lawai kukto na mihuhun kraban. Sanglak le hairaga shumang duda pahingi lip laga maki masukmong nuwiyeng laga hekta ngangning bawa amana su pungang dangang. Ngasay makay mahakti hairap iyeng laga mamay lugtada na Shandrin bi layruban. Adabu miya marag adudagi mahak ni hek tabok subat chalamba miyam sana asyum na hairi. Mayam henmalaba ni henmalaba masisya asyum na kulla sida niya tambadi hong na de. Tonggi sarol surol kaya singda niya lamdam narakani. Adugi sarupudi niya mayum si sumay tadoksi. Aduga mama masa sibusu niya kul sidagi tatokisi. Kana na ngamja po no da. Minung sige mating na nakoy yung tongsing da sumangayre nung tigit habag tiba laklam gani. Ay koy na tabag bibiri banini nung sidala. Adu maki asigum laba ok diba matsela si taurang maning kalalamadi ay koy na tabag adu piram da baning hinapatro. Ay tubu tuka chay hay sini tuy ay na shitli matindo. Madu tawa da mamay nung kalaklaga mamay mamit ngang sengang makay mapira chini yengli. Shandrin bisu amarom da di mingam jadi. Mak migi mataktawa ngang makayangam jadi. Adubu miya madugi marak na mapira chena hayrak. Mayam amugtatabi. Ay mayam na haybiri ba singdo wakal tabang hamdre. Ay bukari daw rabagi. Ay isa si anaba amadagi hahanagi sangdagi hausik kara chakot. Tasing na hayragati masi ay karino wakal tasati. Mayam na haybiri ba do karino. Miya marak adudagi nopiya manamo. Hayma. Otok nangam kreda. Lo na saraga pong na hayba duni ni biyama. Is, nabuk nungaiti, nabuk sikara pongkat chawkat li kakay danaga. Nok po nok siya ningdra ni hay. Tukat chay ni hay. Mayam ka na di, masigit taong nga mi mo na siyang ulak pi mama masasya. Hatok para, kulsi lagi tantok para matawrasi. Miya mado, haw tao na hektama, loy na mag-upsin na regli. Adubu nupa na hagarayaw riba singa duna nupi singa dubu kamchen. Aduga nipa maya maraktagi. Mamangi matamda makoy mama masa asibu nung sina kanjaba miyoy kaya suyaw riba. Ahala mana ngay kori na koy bo madu hekta yaba natin. Tari ahala mo ay na hayri bo asi mayam na su yadi haybido haybiyo. Ay gimot ama haygi. Haybiyo tatoman, mama toman haybiyo haydana mahay mahaki wabo ngay tomal na. Shumdaw si aybi ama Shandrin bi. Nang na niya nasana tawjarubugi mahay nasana pangjabani. Kulla sida layriba kunjay koybu nahak naman na chama na waro ganuko. Shumdaw si mama masya si kuldagi tanto kiba taragadi kaday wayde laygani laypam layroy. Aduga yung masida adumak layjaba sina makoy gipagani. Madu yaroida aydana mayama mo haw taw na yokok tangkok paina ba yawrak liba singaduna sensilaga thongi phuge taw na ring. Adubu nupi ahal kara na su tomal giwasi loisin kisenu haydana hay. Tomal ngai kori na koy na hagi hawna bi iking bidu taw nune. Adubu mahang na kulla sida mama mo sa sige layba taragasu. Laikai yumon kairo nabuki miya matam. Anna yengba yade makoy mama masada. Mit na michana ba pawba yade kaung nangang na ba dilay. Mahak na kaurak labasu laytok na sat kadaban. Mama masa sige daw ni naga daw ni hayra ba mata madu pawba kana mata hanna yengba yade. Masida kunja miyang ge kari molay. Yumtong kuding daana sang laga tabak su nom dana layjara madu hausik ti madu sulambi masana kakhat jakredana. Kayam ko ina mama masana mafamasida laybang namgadagin. Masana maranay na makong na thong na chachakrasani. Pare mama to mana hayri ba si yarasi dana mayam suloy na makayna. To man Shandrin bina tauri ba siwa magthadi tajitaban.
Ibo hal toma lamadi makhoi khul sigi ahul singna mama masa sibu ashoki matik luna nung sina tawsaban. Adu bukari du upai lay toma sunga sidi yamna sawi. Wai khara sida loy senari hairaga ahal oiba singduna na singdubo loy na makhoi dokirami. Ngasi numit chidagi mama masa khulay kaya sige miyo ipom na makim mitmangdagidi asibaga chap mana kraban. Hingna siba haibado oirabani. Miyam thokna kibaga mangola du da makhong sanga tingthokle hairaga o khongai sandre mi kapli. Tasing namak mahang na oirakliba piba mong matawasi masamang na kangjadi. Kaday waidagi oiraklibano aduga kai maranggidamak miyam na mangun na maral asibu sisin biribano maha kangjadi. Pindaba henmalaktu na maha kapsiriban. Tamasida mabuksukan na nakalakli. Mama adusu ngasai makai mina laungna khongnaribado tada khaitumga leirubani haujik khakada hakamga wawa changi hawalakle hairaga masanupi gi ngonakta nget phamtharaga ki masanupi do yenglaga nokli Shandrin bidi mabuk anabado pairaga mathokna wana khanglei leirarido shumna matamdi hausinki mama masado singna hingna sibaga pangkang Angaubi oiribi koining laibanadi karibu khangjarugani adubu Shandrinbidi yum masida laire kadai laitre kadai laikai khulasigi mioi singa sinasu mahaki damakta pamum tingbinaba laiti karino kanagi asadunu mahangni hingadori matamase ayuki sak thongkat naraba matam lairang mapalu da mahakna famlaga manglaga lairi Mama oiribi koining lay manaso makoy kaado da sangkre hairaga murum so na kina niklaga lay adu maduda thawai na Shandrinbidi sangludri manglaga adu makisakhomdu da lay shumna matam dia hausin kibana yasang makpagi matam oisan ki ayuk adu ma saksa boy sada boy tauna adu makisara hen ba haibado Shandrinbidi oirabani midangi matam yaukselakani kanbada imung da sanglingri Mama adu di makoy kaado da sangna laikrabani mahak di sangudra mahak na manggol machi adu da family hairaga faklang du da ngaraga thonga hala sum di yeng na mamita mapita na lairi mata masida hemba yamna khonglei thuna thonga hala dom lagi senselak libadu oi masada shaurang na ba langtak na bagi mai thongsu poi adu sumang maya idu da libli hairaga Shandrinbi Aina tariba pa usibukarina. Ayo, aina tariba pa usibukarina. Itha thajarudana hemna silak mamang magtadalib larabasida Shandrinbidi kari hayadabano kari tawudabano khandre ngakpasu yauri aduga amaromda harawbasu phauri mahakidamang hemba lairiyadana khanbada Shandrinbi wahayamata kummangamda hembada yengle hembana aina asuk thajana nungsina Loina jaruba, tamoy nung masida laga tamjaruba nang na. Masigum laba tabak asit tawrang mani haibadi ay na tajaru damani. Adubo nang na tawrang liba sibo karino. Aybo mirayam laga na hang na. Ato palam nahan ba kanaga aro tamari tambangam laba ko. Shandrinbi na, tahiman haibiri ba dubo karin. Ay wakal tabangam siyatri. Ay lamlahan ba kanaga su marilay na sati. Tahim baga ay gasu marilay na ti. Ay wakal na matatabang amtri. Kul sige miyam na. Ima isagi mafamda tangsin birib irala sibo ay karila alubagi damatano ay wakal tabang amde tahim ba. Nacintigan sintibi. Nang nasidagi. Ay kimimangda amuk panalip ka no. Sihay ni him mapira china kaplagalay. Matamasida miyam samadi kulgin nupi na nupa kaya suluy naraga thongga adudagi senchinaray. Nupa sing adudi samalagi utu watuka salaga chenchilay. Adubu hembadi maduda thaway na mahak khaludri. Mapita na kaplagalay. Kangi mahaksu kul sige miyo yamatana mama masak sige mamang lepa yaroy. Mayum sida chang bayaroy hay nakima. Adubu mahak na kang na nung si may sang henman kiba na tasya mandabadagi lep larabani. Miyam sana sinsilak ni hairaga. Ay na haidre ise inya. Mama tomansu ay na hairi ba duni? Ay na ngasay hawdok itaw basu mayam na sinmen bidan hawdok pang hamdra. Masigi hiyam ba hairi ba ni pa masasiga niya?
아직도 마탐다 까나 우키니 칸키니 마타하곰네 로나 칸나리바니 농마추냐 마쿠당아시 빠이르게 히에마기 마윰다 마시기 니파 따웅아 마시나 싱싱크리바니 마두다기디네 톡락버터네 까리 떠오라 이 칸브라 보라 가오마다 싱 부토아가 톡라이바 하이마이 삐에마 너비 오이비 마하기 이까이 굽나바부 땡짜라 카라기 헥다 오나방아미 하이바네 아시다수 나띠 히엠바 하이바시나 너비 마사 시기 마윰다 악 레이타 생다나 까리 떠오리바게 하이바도 아이쇼무나 칸이 ngamkretako ngamkre nahanwai ai khoigi ta da gaudho leiring matam da su mama masa sene hek tamak pharaga lawga bagi leisan ga da bagi tawdana wathok ama chaung oina khredana adu khullai ka esina asing ma khangbani na ta gaudho gi mathak ta wa ma tang na khide haujik su nipa masa hema kari su khangje da basidane mahak na napchindana mateng oiba yana bane dana hairi bani hema kapla madu tokli hairaga करी हाइबा इने मिमसा आई नुपी असी कनानो खंगदी आई मरी सुंगरी लेनदे सुमी माकी लेता लाइरा कयाबदी आइना मतेंग पंगजकिबा कया यावी अदुबु आई नुपी सी कनानो मसे खंगदी आई मरी सुंगरी लेनदे माना ngangliba wangang sangang aduda yauriba nipana ha singaduna machin thiriba ni minamliba ni edana al singna khama yada khai paishilakli hairaga paishin makong khona kawu utupna thuma yaw tap tang hit ta phuredo himado miyamadu gi mamangda na ha singaduna phuba yaba phure hairaga mathwai mak thadabida padrak chumang aduda longkhak longna tahalaba matungda 하이 나하싱든 어이 낭슝아 시다기 낭기 아포코 나파가 머리 따나라바니 루크라비 마마무 샤시가 나쁜지 슈플라이 가다바니 레카이 쿨라시기 미오야 맞다고 원치 나라가 마시기 히엠바 아마디 루크라비 마마무 샤시가 워리 샤바야 원체나바야로 가웅낭낭나바야로 유마 시다복창암바야로 마파두디 아두막 마시가 마포와 시마기 머리 따나가다바니 masana yana nupiya sibu lokshin magi mota kulla sibu asuki mate usitana amadi miwo ibana chana daba tauna daba tabang arot tabak licha toramba laita laira ba nupiya sigi asyang makudong saba lauraga nangdi mina te shani hayana nipa singadun onchan hekta putharam badam hembati loy miam sasu kalakpena machin ka do paina nokli hairaga thonga lomda nupa na ha allam singaduga thoki 공의 kappada loirido kanabo chandrimbi karino mahangna tawgadaba mara laitra hemba sibu miyama sina maral pishanbi hemba dugi manak sang silga hairaga mang konkhat badaba gitaw adubo hemba na sanglakano yuna makhya siglaga mamit khana chandrimbi asidi matama sida mama angaw bidusu hekta uraw tharang imongdagi lawrakpagi makol tai upai di laisada yasang lakpan numidang wairang matam masida khangai sandre midukap nya haki matungda tapna he maga hogalakli hairaga pari ai busu nangna changat halaba natra miha masina ai busu hausik kulla sirigi tantopiri ipaga phawmari tanagada baniyadan haire nang pelo ay yung masida sulayron nakoy naman sa yung masida nungain nila yung amok hanan ang ginasakto udaba oysaki hayraga makhong makot kado sikli pom kay ma sien na masado tonggalom da tabli toki sanrin bidusu kaubangang busungam jada makti mapita na kapagalayhori mata masjid ni khangauda mamadu akan ba khonjela made kan lawraki kapla madu sablep mapido makhut khudang aduna taithok na ima aina kawraga sensinki kado masai ma na thalama mai pumam mammagalairam makhoi kagi thongsin pan maya aduda sangsilaga lepli ka sida sangsin ga dawa mahakiri marang tawkiwa thengna kiba mangun uhalla kiba kayadana 그러니 아이나 다리 오리부시바 이마 담마시라 강아오다 야
haiduna akan bu khonjel amada ka du degi lauselai ima haiduna kauraga makhada phamtharaga mana ku ngen chelaga lai shumna tauringai to haiduna karigumba makhol amasu tai aduga khongthang ama ka du degi thang torakpagi mongda tari Chandrimbidi masadu kibana thak thangnikli sida khangawdana maki mareng bando karigumba khut amna pairaki Chandrimi wangang mangamde nikna mami ushanna masado tasina lairi masida khangawdana Chandrimbi mamaidu tapna non khalaga yengba matamda akoi basidi maingal amada pangni pungmamam dubu khul aduna mahaki mareng banda pai badudi lengna pairi thangna mikopta mamang thongado bom hayan mapandagi il kangin ilay sapukan Chandrimbi amukasu ima hayuna kang adaga Chandrimbi kanano changlima hemani tahemba pukawalaga senthore Maring bana pairam libadu karino khangdi karam kana thadokhribna su khangdi Chandrimbi karino hausikidu karino kanna lau kibadu kanano khangde tahimba imadu aikoi ka sid lai kibani lao mai chukalaga yengsilao sako maduda changakle hairega mai khet adu thina pudo lama chukhatna chanai adugadi Chandrimbi mama koining lai madu kadugi akoi budu koyeng yeng kumatamda udre Chandrimbi kang khalonda kine yeng hembana kadai noi madi lai shulitana tahimba kang kada yeng ingi thawai do paira kang kadu da kang pak thaba matamda kang pre kang mani makshu tu shungi koining laima mamit ka tarau maya ka do hi laga masadu siaprai ni thupchil laga lairambi kurino ima thorolo kurino tori dubo tayamba ai ko imara singabra mani ai sing thorakisi makut aduna tap koining laima gi makhudang do pairaga akan masapu da sinthokna bahonamani adu mahaksu fana kana nipa mayamna phurambana mapangalo do yaudi Madutagi mahak aray bang papangal pudukli hairaga lakna kang sing matamda fal launa kang kadudagi thore karino imana to biriba sibo Chandrimbi ai nangi na phamda shauning mawaro ko kaya pihinda ba kaya dilay adubo nangna mataw karamna yum sida layram gadagi haibado ai kangning balang tigna bagaloyana amuk hanjilaklibani shumna lagiringi khanghaudana makhoi sakhoma shomda bo law makhola makatagi karino ne hojiki dobo Chandrimbi si ima sikon ai mai pai law thoksilo Chandrimbi dudi karino he masina hai tawri basi ma khangdi yamna sauna thokibani adabu sawa pungpha pharaga changlapagi mong tawrakliba nungda kari bulai Chandrimbi pul puselaka matamda uri mahangna sak mai thagat pagi chapu thangalaga thamlamlibado makhoigi chakhu maduda pungsai saina chapu ka do upselaga haidoklaga layam karino ni tawri basibo kaino sibo Chandrimbi kanana tawri bano nakoi maning thongsisu karaga leini kana sangmimsana ayengeko tahimba yingbiraga maning thongdo non chenbira kanana laikai sigi ai khoibu yengsinba ngasai aibu phurama makhoi miyanggi maraktagi amoirangani ado irabasu tahimba makhoi ga mana biru sumna nampuda thongna loina maklon silal Chandrimbina hemagi mafamda wahai amatasu thoidokna haiba ngamlamde mamai thangatba phawba ikaibana mahak mapung phana thangati ngangsen noi to hemba shauningba wakhang nungaitaba kaya phachilaga mahang khangning liba simatangdi khangduklagi haibagi matagam lai koining laimagi mawong matawdo makisu tasingna ha taibang miyoiba amagi mawong matawdi iman manjati
nahan makhayigasu manadaba mawong ama tawi. Shandrembina. Tahemba. Sakse loisele. Sakse hana sathokasi. Aduga ising asabasu thagale hairega ai higa yaisagi. Adugidi karisu khalurana. Aine thokpa ye hewragi. Saksisu ai saninga poktri. Ima siga nanga khara saminara. Adugane potharu. Shandrembina. Tahemba. Madugi matam sulaki. Sakto sathokle kharadi Shandrembi amadi koining lai. Aduga kaadudadi sang iki kiraduna mayai kaadudama koi phak ama thari hairaga phi khara tawraga lai. He masu ising asabaduna higa yeiraba matungda sanglai. Adugadi mama masa ni mak ado mayai kaaduduna mak lairami. Shandrembi otumu lautana ka sida phajana mayai kaadu karigi tumgudoribana. Aino ine mayai ka sida lairagi. Tahemba ai khoi ka sida sangba ai kayorage lao ai sang lao ai ne kangan ka chi phajana sembiram lagi si hairage he amado thangmoi du pusalaga parap changki masaji I haide hainadi kadu phajana sembiri hairage hembana phaise fana kadu phajana mahakna sembiri higa yeibadagi masadu su khara yangladuna mathama sida kanga sida karigumma makha laibagi mongda masaji phaurakla jap launa pak tharagi adubu kari sulaiti kari nuni amai du hut launa leiraga yengu matamda mahaki manakta koining lai maga maya higatlaga ki nok phammaga leirami khangbre khang Shandrembi tahemba oina da pothabiro aigi imaga sida leirage as aidi khangurene ima Shandrembi du sangai mama bu ko le hairega putoki hembana yaro elo nakoi ni sida laigadabani nakoi ni yamna nungaitragana ne ai nakoi gi thangnaba ka sida haibadi nakoi gi thongjin phan sida tharaga ai potharaba chu potharagi hembagi mabuk mapau ipa fadung isam samna hairak pasida Shandrembi gi wakhaldo kharadi nungai jabagum tawi Asengna mama masa khak yom sida laibadaidi hemba laibasina di pukning phachana lombani dubu karigamba hemba sida karibu thokadoriba khanbada Shandrembi di haikham khangri Shandrembi hemana nampuda mama masa du famung ka khalaga hipal duba mahakna famanga du dangi hakti hangal anda chalagare Shandrembi na tahemba di mayai kada oina tumbiyo Hoi, iya. Ado Shandrembi. Ai nangi na pamda wang amadi hangi kali. Kai wang no tahemba. Imasya. Ai wakal sida singna bamalay. Natragana tangnaba kulgi kunda amaiba aiba malay. Maduda aigi paba basyo manak aduda thamli hairega layeng lipani. Ai khoigi mama thokpa amaga bulak na mafamadu thamkibani mama gi manakta leiba maiba tu laying mangamdana maduda amuktang imasi puraga layingsi shomni he wai haina ringai khangawdana mayai ka aduda karigu mangurung ngamnabagi maungna makola makata tubu hemba kigan mamisang amanati anano hainana par thoki kana hasulayamdi thongsu pona sina thariban maning thong aduda muk tholak lagi thong su sena lon selam mira kana hoskidabo amuk Shandrembi gi kadasani Shandrembi gi mami mana langkhali hairega kangkal manung aduda phamlaga lei Shandrembi matam su thingjin khrani nangane imaga pothana batawro ai mayai ka sida potharuragi tahemba ai lahandabani yare madugi matang amuk hanna aigi phamda sharaklagano aduga mana aini yum masida amuk khong thangjilaklaga changlaga leiriba siso nangbu nungsibagi hanjalakpa nati tahemba aina hairiba sini nangi aigi maridi ngasina loikrabani
ai nanga karigu mariya mata sumamangi matamdagi sulaina khidi laina babudi pangki debu aina karigumba marama magi asengba asumba khangning laklatuna amadi nangi imasibu aina nungsiduna amuk hanjilakimani taimba Hemba mamai fatlai thokle hairaga mayai ka da thoki mayai ka da chu pudo lamadi thale mahak makhong sangla tingthoklaga phaklang adu da ngana phak mathak adu da famlaga lai Chandrembi mape ra chili karino mangon da thokli ba sibu haidna wakhal adu da khanmadi lepti mabuk adu su ye poi na poi kara tawrakladuna maknam phuda pothana ba honakri tu hemadi numit asimadi sungtom tomning dabaga madumak wakal maawan mon kal ngasidi mahang yung masida sumak laibada karigumba mamong mataw karading asay na kang mangamkrabani makapong dabogi wan mang singnari basimag sungsoy na chumlamlaga niya na wakala du sa sukali matam dito magtengsilay pong baro ipong pamdig oksilagli Imasu mayai ka atu da hanggalanda amuk sat amuk pam amuk hip tawraga layman matamasi da kangawdana Chandrembi hoyi ka da thali ba pudondo krok launa laymay da taraga kangmuti salamli ba to sable mayai ka atu da gi karimba sro lawi makola matita kunina nidna kali sangwa magti sangdi Napitom liba ka oy banina. Tasing namang Chandrembi hi mama koining lay mado wakal basoy bani oy hiba sala ay na wakal la da kanda ba dinati. Dabo makola do mag mawung mado mataw na. Tum liba pamang mado paw ba kray makola matoklak pa do da tu kang sung ito. Himbo. Maki tau may mayay kada thali ba do pa ini hayraga Tamna kong tangzila ka matamda, urari. Koining lay magisagtam songda, maray sang li hayraga, kangkal tse kuwa tudan naplaga, masangga para lao na, mangontam na, mamay langtrik lang o yanik liba. Ima ay na kang pre kang. Makot na bayram liba, tau mayado, kangaw na, lay maya taki kang na dana. Hoksik uni ba dabo karinoy na. Mana bayri ba tau mayado tasin kiba do dati, pumamamli. Tubo hemba kina matung madomda tu magalako kangawdana karigumama da makong do lokselatuna lokrap lo na mukpadraktai akoy batutihin tamasida kangawdana kung tang makol oy singboy kayboy daw na managtam sang silak wagi makol matay hemadi loyri laway luton satkri ningsing lai na hom na nasu Kanabo Mapabo hek hausik heng liba amay ba ito na hayrakiba warising daw ay loy rita na wakala do takal Manag yaw silakri sro singla basang lagda Matama do da syom dagi Kangkal manung do dagi maket patlaw na kelak lay Chandrembi Maksimikap tolak pagkatan jajawan Dagi himagi makul ngurun muson magitarak ko do da Tahemba ayuna kauna pamungdagi kumtharak le hairaga mahaki pudon turaga lairam liba thau kha haiduk liba to mai suraga tholakpada he madudi mamitu hekta kina karigu mamada yenglaga uprang lublaga mayai ka sabuk adu dalem tahemba wakal tadi maidu hemba ke manak puselaga hemba ke mamai da kupang che aidna thau matamda hemba khangpre khangna wakal tari ima tahemba Aini, Chandrembi ni kay doragi tahin ba? Chandrembi, ay sasi kay nung tori. Tahin ba, amok tanay ko. Chandrembi sang selaga, mayay kagi kasila tamli bakpun ni ising aduk kalli hayraga, himi ising aduk hara takla pamatamda, saning tarakli. Manak talay nung liba si Chandrembi ni haydana. Magi tau may tukri ba tubusu, mahak na may sukalag. Tamle Chandrembi da mahang na hausik ukiba do di haidi mamangda akiba mo urure manglure da na haijal Chandrembi su khang da badi nati
ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯁꯟꯗ꯭ꯔꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯗꯨꯗ ꯆꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯅꯃꯛ ꯍꯦꯟꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯝꯂꯒ ꯎꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯝꯗꯥꯏꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯌꯧꯔꯛꯂꯦ ꯍꯦꯝꯕ ꯉꯁꯥꯏ ꯃꯈꯩ ꯑꯌꯦꯡꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯌꯦꯡꯅ ꯃꯃꯥꯏ ꯃꯃꯤꯠꯀ ꯑꯌꯤꯡ ꯇꯨꯝꯗꯒꯤ ꯄꯣꯝ ꯄꯣꯝꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯁꯟꯗ꯭ꯔꯦꯝꯕꯤ ꯇꯥ ꯍꯦꯝꯕ ꯑꯩ ꯅꯉꯣꯟꯗ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯇꯪ ꯍꯥꯏꯈꯤ ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯇꯥ ꯍꯦꯝꯕ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝꯁꯤꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯥ ꯍꯦꯝꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯇꯥ ꯍꯦꯝꯕꯅ ꯍꯥꯏꯕꯤꯔꯤꯕꯗꯨ ꯀꯅꯥ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯒꯦ ꯂꯣꯠꯀꯅꯨ ꯁꯟꯗ꯭ꯔꯦꯝꯕꯤ ꯍꯤꯔꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗꯗꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥ ꯂꯣꯠꯀꯅꯨ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯕꯤꯗꯗꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯒ ꯑꯔꯣꯠꯄ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯔꯝꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯍꯪꯂꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯗꯗꯤ ꯑꯔꯣꯠꯄ ꯊꯝꯕꯤꯒꯅꯨ ꯁꯟꯗ꯭ꯔꯦꯝꯕꯤ ꯇꯥ ꯍꯦꯝꯕ ꯑꯩ ꯋꯥꯈꯜ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯖꯗꯦ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯦꯝꯕꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯁꯥꯏ ꯎꯈꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯝꯂꯦ ꯁꯟꯗ꯭ꯔꯦꯝꯕꯤ ꯇꯨꯕꯨ ꯆꯨꯡꯉꯤ ꯍꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯈꯔ ꯅꯛꯁꯤꯟꯅ ꯐꯝꯃꯤ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯉꯥꯟꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤꯅ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯟꯗ꯭ꯔꯦꯝꯕꯤ ꯃꯥꯅ ꯊꯦꯡꯅꯈꯤꯕ ꯎꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯕ ꯀꯤꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯍꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯂꯤꯔꯤ ꯃꯗꯨ ꯇꯥꯔꯨꯕꯗ ꯍꯦꯝꯕ ꯀꯤꯕꯅ ꯂꯣꯏꯕꯅꯤ ꯃꯁꯥꯁꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯃꯈꯥꯃꯨꯛ ꯇꯥꯔꯤ ꯁꯟꯗ꯭ꯔꯦꯝꯕꯤ ꯁꯨꯝꯗꯧꯔꯁꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯪ ꯑꯃꯗꯤ ꯏꯃꯥ ꯄꯟꯊꯅ ꯂꯩꯊꯕꯗ ꯑꯐꯕ ꯑꯣꯏꯔꯣꯏ ꯉꯁꯤ ꯍꯦꯛ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯒ ꯏꯃꯥꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯍꯨꯝ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯄꯥꯕꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯇꯥ ꯍꯦꯝꯕ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯌꯥꯎ ꯑꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯇꯥꯎ ꯁꯟꯗ꯭ꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯂꯤꯔꯛꯈꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤꯗꯣ ꯇꯝꯂꯒꯦ ꯇꯥꯔꯣ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯣꯃꯩꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯒꯧꯗꯣꯟ ꯐꯠꯇꯕꯒꯤ ꯍꯤꯔꯝꯗꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯂꯝꯕꯥ ꯉꯝꯗꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯍꯩꯊꯣꯏ ꯁꯤꯡꯊꯣꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯝꯕ ꯍꯥꯏꯕꯕꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯣꯃꯩ ꯑꯩꯕꯨ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜꯗꯨꯗ ꯈꯣꯡꯊꯥꯡ ꯑꯃ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯥꯡꯖꯤꯜꯍꯟꯕ ꯉꯝꯗꯕꯅꯤ ꯏꯁꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯥꯡꯕ ꯂꯥꯛꯄ ꯉꯝꯗꯕ ꯆꯩꯅꯥꯈꯨꯜ ꯀꯌꯥ ꯐꯥꯎꯍꯜꯂꯤ ꯁꯤꯗꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯈꯨꯜ ꯑꯃꯠꯇꯒꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯇ ꯅꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯣꯡ ꯊꯥꯡꯖꯤꯜꯍꯟꯕ ꯉꯝꯗꯦ ꯃꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯉꯝꯕꯒꯤ ꯆꯥꯡ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯆꯤꯟꯗꯒꯤ ꯑꯩꯅ ꯇꯥꯕꯗꯗꯤ ꯃꯥꯏꯕ ꯈꯣꯃꯩ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯁꯥꯃꯛꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯂꯥꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯁꯤꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯄꯥꯕꯁꯤꯗ ꯍꯧꯈꯤꯕ ꯊꯥꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯅꯪꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯎꯈꯤꯕ ꯃꯪꯂꯥꯟ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪꯅ ꯂꯩꯁꯥꯕꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯆꯪꯂꯒ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯂꯨꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒ ꯁꯝꯅꯔꯨꯕꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯏꯜꯂꯤꯕ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯂꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅꯔꯛꯇꯨꯅ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯅꯝꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯁꯣꯜꯂꯕ ꯅꯄꯥ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯝꯕꯅꯤ ꯅꯄꯥꯅ ꯃꯃꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯦꯡꯅꯩ ꯍꯥꯏꯈꯤꯕ ꯂꯥꯏꯗꯨꯃꯛ ꯑꯣꯏꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯅꯄꯥꯁꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯌꯧꯔꯛꯂꯕꯅꯤꯅ ꯑꯩꯅ ꯉꯝꯅꯅꯕ ꯂꯥꯌꯦꯡꯂꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯄꯥ ꯃꯆꯥ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯍꯧꯔꯤꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯉꯁꯤ ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯣꯡꯗꯝꯗꯦ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯁꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯈꯨꯗꯣꯡ ꯊꯤꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯣꯏ ꯃꯗꯨꯃꯛꯅ ꯅꯪꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨꯁꯨ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯀꯟꯕꯤꯒꯗꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯐꯝꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯔꯣꯏꯅꯅ ꯅꯪꯒꯤ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯂꯕ ꯇꯥꯍꯩꯗ꯭ꯔꯕ ꯄꯥꯎꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗꯒꯤ ꯑꯩ ꯁꯥꯎꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯁꯟꯗ꯭ꯔꯦꯝꯕꯤ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯣꯟꯈꯠꯂꯛꯏ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯏ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯍꯤ 19 ꯁꯨꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯒꯧꯗꯣꯟꯅ ꯊꯣꯡ ꯄꯨꯂꯞ ꯂꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯕ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤꯗ ꯀꯔꯝꯅ ꯂꯩꯔꯝꯈꯤꯕ ꯃꯥꯅꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯗ ꯒꯧꯗꯣꯟ ꯁꯟꯗ꯭ꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯥ ꯀꯣꯏꯅꯤꯡ ꯂꯩꯃꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯆꯪꯉꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯥꯡꯈꯗꯨꯗ ꯂꯣꯠꯈꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯃꯈꯛ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯡꯈꯁꯤꯗꯁꯨ ꯂꯩꯔꯣꯜ ꯅꯨꯡꯗ ꯊꯃꯥꯏ ꯁꯟꯅ ꯐꯨꯝꯅ ꯊꯝꯂꯝꯈꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯐꯤꯕꯝ ꯆꯥꯗꯕ ꯃꯑꯣꯡ ꯑꯃꯗ ꯑꯣꯏꯍꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯁꯥꯐꯣꯡꯕ ꯍꯧꯔꯛꯈꯤꯗꯨꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯗ ꯁꯥꯐꯣꯡꯂꯛꯄꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ
si khaktasu nattana gaudon mahakna sanaramba lai fattaba kayadi loisinba pongam ngamkibani adugu somnatangi lai fattaba akanba ani khakti mahakna ngamkidi amana Chandrenbi hoigi imungda thamjellamliba lai aduga amana yot ki tabu manungda mahakna lairol nungda phumkhiba lai ani asi khaktani mahakna loisinba ngamkidaba dupum namakto khangmana ti makhoi amatanadi sumna makhoi wari sanringai nong tingalakli nong alakpaga Chandrenbi gi mama adu kaphai makhong thangle hairaga masamana ipha pharaga karisu siak muk laudana sanglaga makhoi gi mangdu sap lepselai khangpre khangmani ani adu masadu kibana loikri yenbadi Chandrenbi di ngamoi ngamdabai haugatle hairaga mama adubu mafi loisanankri nong alaklabanina yenbasu akiba kharadi phari ngallingi matamda khara ngan thoraka matamaduda poyom thayomga loinana yum masiba nungsina Chandrenbi yenglomlaga thong nau sin lon silamladuna yemaga loinana satkirami amaiba khomai gi manakta adumak yaurari nungsanaga yakna kokto wairaka matamaduda Chandrenbi mama sidabu pharabadi haidana ikai hangoiba pomnamak thadoklaga hemagi matung inarikliban hemagi mafamdadi mak ikaibana loiraban adubu madu pomnamak na thairi masana laludragasu ikaiba pokpa haibaduni mingam jatibi mahaki mafamda faurari hemasu madugi maramdadi khalurudre mapa sidabu pharabadi koininglai masidabu pharabadi haidana amaiba khomai gi manakta koininglai mabu pushelaga sangi Chandrenbi di mapalda lehori amaiba khomai gi mamangda phamalari koininglai magi mawong mataududa khomai na sukhara makhaidi khangmangamla fattaba haiba hiram sidadi thoini hena hairudaba amaibani adubu koininglai magi masadi yeriba pumnamak asimadi ngamlaragani haiduna mahakna maithung aduda mamonnoi ibungo nipa macha sumle aina khanbaduma nipi asi beng soiba khaktanati mayum maduda lairariba fatraba laayaduna adumak masasidi yela tonglaga lairaraduna masasi wakhal mangbani dubu mayum dudagi puthoraklabanina yum madudadi lengdana fatraba thawai adudi lehawri aduga hauksik nipi asibudi aina layengba ngamlaragani khudakti hekta phagadaba nati numisimum kayani di sankini matam kharadi aigi inakta leitaba yaroidawai khomai sumiro leijadi mathannata yumda leibani kana nu yumda hausik leigadoriba maigi mapa kulabidu Chandrenbi koininglaima makhoi singa sin leigadoriba harauraduna Chandrenbi su ngairani mafam asida leiragani yedna khalle hausik sanglaka matamdadi mapagi manakta hembana mapa kulabidu haksangi biyamdu khara soksilambagum taw baba kari to wirabagi baba isado khara pagalaktabrane ibanga namado ai mangda uramini isadi kaisu tawdeta adugi ai wakhalse nungai tadana leibani kari haiba baba ima urami haiba makumongisi Baba, irinjana pothabiyo. Tasiyang namakidi kulabidugi masasi. Mafamasida koininglay mahek khong thangi silakpatudagi hena nungaitaba mo oirarabani. Karigino, kari maramgino, masigiso asiyang mamadi laibasani. Numisigi yasang kumatam oisanki. Chandrenbi su masado wai sangdabagi mawongdi itaw nga ihai hainadana yumsigi thaba inkhangada magloiselli matam kharadi leidawrabanina adubu mama koininglai madi mawong matawamadi iman manadi tasiyang namaki khomaisina khangba ngamdaba kharadi leirarabani numidangi matam yausilakli Chandrenbi amadi koininglai magi leinanaba kama khakpi kaase thongsu pandi aduga kaamadana kulabidu amadi masani pahemba tuga ka tunganba madana maiba khomai
numidangi matam khanghaudana thengsilaki pop tana masadu nungaina Sanrembi di tumkhri mi pumnamak loinamak tumnakhrabani adubu asomda hembadi mahakna nungsijaruribi Sanrembina sigumlaba phibam amada oirakhiba Sanrembibu uraga mathamoi kaibadi helaribani adumakna mapalda thorakle hairaga mangolgi khongtenduna ngaraga nongodola diathaga thokliba thaja mahakpu yengna mapi dana kapli haukraba Sanrembibu mahakna ningjakhiba thaudoka yaba ningsing shomdana kullabidu na heraga lairi tuga mana tumliba phamang sidana koining laima masamaugi pha ngai machin mayaga ngauri mamituna langtrik lang ngaurong ong pangli hairaga yeng thangna mamikopta kullabidugi mangak samna jab launa ni lekri marai ka jara sangtorak li hairaga kullabidu tubu gel launa kullabidu mami pang thorak pada uri ang uri basimakni nong manumit amada wapal da ukhiba nan tasu phamonggi singdaraga upchelaga namlam kiba fatrabalaya duni urariba mani mayom da lehodi fatrabalaya do koining lai magi masada sadong duna laki adubu maiba khomaina yauna haisaluda banina masi khangkhida bani khudak aduda sira reido hemagi mapa kulabidu madudaki irenjina tuminna thokri koining laima kadai waiduna changkriba machanupi Sanremina tumliba famung nakaladuda sangli hairaga lanjadaba magum hikthakira hemasu kapayaba kapluraga sanglakli makhoi tumpham kada mapadusu mung hadana yamna nungaina tumbagi mawongda matau mayani karum baba thabang hak yenglubani babadin ngaina tumlumnida hoida aishu tumlagi maksu irenjana tumthakri no ngaramdagi matam mak mikap tholakli hemba adubu mahaka tuminari phajab amatan suminariba mapa kullabidugi masase taying bagumna sakting bagumni tawtawi masana khangdi phajab sijil lomna suliban kai baba sidi unwai muk chingna ingaga leiramedana baba mukuto pairaga ling mukuto mukpa ngamdi kanchali karinani baba sibo baba mapagi di hedudi aroibo oiramlai baba laudani hemba ektamak kablai matama sidani chomdana noki paklanga tadama mai onsilaga koining laimado tuminna khi tawna lairi nungairi mahakti kumsina basana lairi mayom dabau siba ngamdredo kullabidu mafam asida adumak lamsi siba hairabado oiraduna mayom da phawa pusen mangamdre kullai kayaduna mapa masagi mari phaw thatkibaduna maram oiraga maiba khomai kullasida aroiba mathau mangam tawkri hemadi pendaba nungaitabana pik thankri dabu mahaki mawongdo manglaknabani haidana miyamna sonai amaiba khomainasu manglaknabani haidana hairare kari upai lairi mapagi asada hingjabani mapadabu pharabadi haidana adabu kanmangam khidredo ibungo hemba ayam haitre nangi bahabagi misise sumthopanida manglaknaba oirmani adna khalli oja maiba babu he ki halliriba babu thamai halariba fatrabala aiduna mangaksam namlaga manglaknaraga hatpo oirmani aigi thajabani nongmasu aina su haijakhribaduni phamangde singdaraga upchelaga namga lai haiduna soiduna oyani masi pumnam karige amaibana hakna khangdabanu layummakta laina aigi ipabu aigi phamdagi sena khaina haliruba karino aigi papiyo haidana hemba angauba mugum o khongai khangamdaba seina kaya aduna pu thangba ngamnana kapli Sanrembi su nungaite mapi tana kapli adubu wakal soirabi koining lai madudi mayai he khigat ngai masida ongdana lai
mi manadredu khangmanina amatta mangona thawina ruthi nabu masha sida karigumamadi lairi si khanglibani shumna matamdi asumak hausinki thabum ahum amusu hausinkre koining lai magi mawong matau hanagi hamu lairambadudagi hausik thau humuk chujalaklaba matamasidana phibam hena soksilani tasingna mahangna tumlingi matamda hemba mahaki ka sida sanglakpa phawba kayarak matoina thengnarabani tumpham chahong khangna khoi lelakpa kayani amaibagi yum asidadi koining lai magu phatri phawbadi laiki yedana khallaga mahakna lairibani tasingna mag koining lai bamu mahakna mapa sibu hatpu oiramgai chingnabasu kaya poktabadi nati sida sunatana Chandrembigi thagi khonglai su lai silakladuna haujikti masa si mawunga mataw silaklabani hanatigi lumbai anjankri thabum mapan mapung phadrabasu thabum taruk uksraka matamasida thabum tarit thabum nipan mapan su miyo yamaga manararabani amaiba khomainadi karisu tawroi bema yum sida sumak unazo akaiba karisu laiti adugi damaktadi hayana haibanatana thoidokna khalluthi tasingna mak hairagadi khomai mahak minungsi sauba sangjaraklaba kanabo ngamnanaba mahakna kanaba khonaba pamjaba miyoy amakhak adubu mahakna amaiba gaudona tawramliba sanaramliba fatraba lai sigi maramdadi khangdaba haibadu oiraduna laikhidrabani adumak kullabidu adumasu sik hauzik koining lai masimasu hanna yengkhidri Chandrembigi mafamda hemba masak muonga fawba yum asida laiminarabasu thairaga setpa kongaini uraga mathamoi sakpani hiyari karamba nipanabu khanglaga laiba ngamgadabani adubu Chandrembidi mangona tawribasi karino haiba khangba ngamde nongmagi numidang amakhakni nongsu akoibadu khak laungna suthari Chandrembi mak phamung aduda tumba senglaklaga nahanwai matamgi punsi mahing aduba ningsingna long hiple maki nakalda phamung ama tharibaduda mamadu hiphale ngauri phairi tawbanina thaga yam selaktabani himinaba nungaira roi haida mamaduna kiki haidana nakalamada mukon onnana amuk tawi aduga kariguma kandasu phamungtudagi fan chongtha kangkhaduda hekta sangmusu kongai mataw tubu ngaklibadi koining laima makhoi yum aduda lairingi matamdadi masanupibu kihan kanganba thoina tawrarabasu amaiba khomai yum asida laklaba matamasidadi masanupida adugu mamata tawdi hemagi mafamda kihan kanganba sikhaktani amaiba khomai gi mafamda su ahong karisu utti Chandrembidi mamagi mong matawado hainada thadoknabadi yadabanina lairaba haibatan ima matamse thengi angang masagum kangkhada muksang phamungluda amuk fan chungna sanabado tawranuba potharo hoi bema potharage yedna nokli numitsi numidang asida amaiba khomaidusu magi laithoma tawnanabagi damakta polam seiram langlaga lai khoiramnabagi tongana thamliba ka aduda thawuk tawriban himba suwa somda magsu wakhan nungsuk nungjana duna tomboy tomnaboi leirakpana ngasi suadumak mag sangboy langteknaboy masa sida ikhau langboy khangba amusu yauna leiri tasyamag Chandrembiduga nuk mari lainaramlibani pado kanano haibasini magna khanging ikhau langnariba adubu ngasi phawba wangadu phawbadi magna hangba ngamdai Chandrembidu hipri somduna khomaiduna kanna laithawdu tawri Chandrembidu tumkhraba matam aduda tapna thoraklai mawong matawma iyong hongna kanabu koining laima phamung adudagi Chandrembiduda mamit adu khane yengungni hairaga thongsin paladamna thoki kadai waiduna thokriba somdana hemadusu phamung aduda ma longma yaba longamle hairaga amuk phamnana makutho khadang ngili hairaga lai magi thongsin pan maram maduda koining laima aki bagi saktam sawung sabalamada langle hairaga leplam falangni himni yeng thorakpada kana som leiramti himba
ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯣꯡꯖꯤꯟꯄꯥꯟꯁꯤꯗ ꯀꯅꯥꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯂꯦꯞꯂꯝꯕꯒꯤ ꯁꯥꯃꯤꯜꯗꯤ ꯐꯪꯈꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯇꯨꯝꯂꯝꯗꯕꯗꯨꯗ ꯆꯪꯂꯝꯗꯕꯅꯤ ꯃꯁꯣꯝꯗꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯣꯃꯩꯅ ꯂꯥꯏꯊꯧ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯂꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯊꯋꯥꯏ ꯃꯤꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯜꯂꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯣꯏꯅꯤꯡ ꯂꯩꯃ ꯐꯜꯂꯒ ꯂꯦꯞꯄꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯈꯣꯃꯩꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯠ ꯎꯏꯁꯜꯂꯒ ꯂꯥꯏꯊꯧ ꯇꯤꯟꯊꯧꯗꯨ ꯇꯧꯔꯤ ꯖꯩꯒ ꯑꯃꯁꯨ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯤꯟꯃꯨ ꯂꯥꯏꯃꯨꯛ ꯏꯟꯗꯅꯕ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏ ꯀꯌꯥ ꯆꯪꯗꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯒꯧꯗꯣꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯕ ꯂꯥꯏꯁꯤꯗꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯇꯦꯡꯕꯥꯡꯗꯕꯒꯨꯝ ꯇꯧꯏ ꯖꯩꯒꯗꯨ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯐꯠ ꯂꯩꯊꯣꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯣꯏꯅꯤꯡ ꯂꯩꯃꯒꯤ ꯁꯛꯇꯝꯗ ꯃꯅꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯦꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗꯨ ꯍꯨꯏꯁ ꯀꯩꯅꯣꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯨꯕꯣ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯇꯨꯁꯨꯡꯏ ꯀꯣꯏꯅꯤꯡ ꯂꯩꯃ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧꯁꯤ ꯅꯍꯥꯟ ꯃꯈꯩ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯎꯗꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯔꯤꯗꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯈꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄ꯭ꯔꯕꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯥꯗꯨꯗꯁꯨ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯦꯝꯕ ꯍꯦꯝꯕ ꯀꯧꯔꯛꯏ ꯍꯦꯝꯕꯁꯨ ꯇꯨꯝꯂꯝꯗꯕꯅ ꯀꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯑꯣꯖꯥꯃꯥꯏꯕ ꯅꯥꯃꯨꯛꯇ ꯊꯣꯛꯂꯛꯑꯣ ꯀꯣꯏꯅꯤꯡ ꯂꯩꯃꯗꯣ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯌꯦꯡꯉꯛꯑꯣ ꯑꯩꯗꯤ ꯆꯪꯕ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇ꯭ꯔꯦ ꯀꯥꯁꯤꯗ ꯐꯒꯅꯤ ꯑꯣꯖꯥꯃꯥꯏꯕ ꯆꯪꯉꯛꯏ ꯁꯟꯗ꯭ꯔꯦꯝꯕꯤꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯇꯨꯝꯂꯒ ꯂꯩ ꯀꯣꯏꯅꯤꯡ ꯂꯩꯃꯁꯨ ꯃꯁꯝꯒꯗꯤ ꯐꯥꯔꯒ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯄꯨꯂꯞ ꯎꯞꯁꯤꯜꯂꯒ ꯃꯈꯨꯠꯀ ꯐꯟꯗꯣꯛꯂꯒ ꯐꯃꯨꯡꯗꯨꯗ ꯇꯨꯝꯃꯤ ꯏꯃꯥ ꯏꯃꯥ ꯇꯨꯝꯈ꯭ꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ ꯑꯣꯖꯥꯃꯥꯏꯕ tumhauri fiba mawng amga saadi tumhauri bado upsellaga lai fidibigumna padrak taraga tumhauri yamba aina nahan makai udaba sakam ama ngasidi thenari law aigi lai kada sanglaga wari sasi prabab chanakli yamba mafamda famlam ne hairaga yamba shandre mige mama koining lai mase masi sumna masasi anaba nati maki masasi da karigo mamadi mai punaraga yaure kari haiba ocha mai ba pingat kingo tabtako pingat pana kari sukana ba pangloi aina hojik da khangmani nan makai aina khangmangamde samil nahan makai khajik ta pirak tabana aina khangmangamdabani ocha mai ba aina susingnaba tomna urabani thenarabani adabu ojaagi mafamda aina nongmada tamthokchadabani karigumba akaiba khara lakadra haidana nangna kari kari thengnaba kari kari uba hayo oja maiba sini haidana loinamak hemana mamangi matamda thengnakiba ukiba chingnakiba phomnamak ledo kari nahan makai adu aingonda haidana lochelaga thamlibana kari mangletana chumletana patraba thawai mirel lai phattabado makoigi mayumda lehodre masigi nupi sige masada kaidong ledana adudia aina kari suna makai khangmangamdaba hai kredako mai ba gauton maki mai aina khangmangamdre kari ebo samai ba adu airabadi aina sinari ba sumlagani aigi pabushu masigi koining lei masina mangoda tongliba fatabla isina hatpa chumi madu oigani aditi wasa ay hausi mat pucho halugi fukagali komai makudang pairga sindai yadi madu nipa madu yadi ay khoi pum na mangonda langjan mangam loi ay khoi pum maksigani nadu nipa maki masanu pi shandre mesidadi kari shu tawta basala adudi kari shu tawta ba mali osa ludorida aina makata na masi lain mangamlaroy na han makai aina karisu kang mangamdabanina aduga yung masidi supang na salo haibi yaroy dawri kamdawani asidi ayakta masama kun masado maring manig satpataloy rihimbadi mababasu koining lay mamahak na khatpani maki masada tongliba lay ito na khatpani kanglakpada dubo sorsaning tana ontari hairaga matang tanjamadi lakhini ay ngay dun lay kriyemba makata no amay ba komaina ay koi ka sida lagi ka sida sana bawaridi fatra ba koyum mahak na panakan mo oira basuta pangamloy ato kung formaday koi na wari si sara ba di ilay na takani ato ni bango siksin na hanigi mong dalay katabani mitna singkatabani ay wakay kitaw
akhang kalaga miyoy ba haibad oigadabani misak thokpa miyoigadabani aduna akhang kan batabani khang bu kallarabadi fatraba khoyum laibu suai khoina maithiba piba ngamgani kanagi mafamda suna kongani suba yaroi aduga mana Sandrembi asi phawbadi mahaki nongini khangraba angang asibadi mafam asida unajarasanu angase unaba loibaga mama masa sibana hakna aigi phamdagi pudura chatro khomaisu yamna kinani hairakliba oja maiba hemba su wakhallasi ningkhangan halni amaiba sina phawbo kidana nang thokpa tawjakro puda pukro haibagi mongda hairakpaduda aduba mahaksu sor saning tan hontharaga masana purakpani masana pukhiba tabani edana khankri makha tabadi mahake thokpa tawraga tabani haidana nomina simadi haukri mathangi numit adumasu haukri yamna haisingna khoma yamadi hemba lai Sandrembi madu khangba nati adubu nini sobagi numidangi matamadu yokselai tamasidadi lengba thinmana khangba ngamdredo Sandrembi mahaki pungpham adu yawraklai haibadi taibang phawrakadaba angang adugi pungpham Sandrembi su karino tawrariba sibu khangdi sakmung khangdana angang unaragadaba haidana hemadu su mahaksu kari upai lai sin manattana mafam asigi manak nakpada mayok nabi amai bi makaurori mayok nabi amai bi su hatu hatu numidang sida selakli nong su khak balaw tauri suba makti sudri ahing di hai thagadabagi mawun khomai su lairi mayai kadada adubu mapal thu haiba yada khai ngauri phairi tawraba fatraba laina kudum sallaraba kanabu angau bi koining lai masu magi phamong adu ta ki higatlaga ngai ngamdabagi mawongda mukut masado maring maring setlaga lai mayok nabi amai bi do mathanna taka si laiba phawba hainadi nong chu kanna khagli hiemaduna mayai kaadu hangatlanda setli amai badu su karibu thokaduri banodran khandana laini ma hayengi pungpham singai ngamdrabani hayengbu yawrarabadi salan kragadabani haidana sadana ngihaki mikupta mayong nabi amai biduna ima haidana kanna lori kari tori mamai biya mosa amai ba amukta sangbiro abung nakchangmiro ai kibana yadre kari tori basiba tamasida hekta mawong mataw mo walakrabani koining ngai magi mawong mataw hongi wakal tadana masado nyakti lekthaboy kaiboy tawkri Sandrembidi adubu magi pibong nungdagin taibang phawrakliba angang adugi masyak ubada hekta tu sungdaba yawthri amaiba khomaidi machida laison choklarabani karino ibungo asibu nangi nupi nattabrane mamaibi aigi nupi nachadi angang adu musin hekmoy adubu masam adudi hekta manangal maning mapado yawna para sangna palli angang mayaga do hekta isauk saung ni poklali mamit karo tarauk taro kiki nukli mayang kangli nupi ni poklali bado madu ubada amai ba khomai di mai pi mai machina lai so aduga he madudi matung hallarabani kiraduna tamasida khangaudana phallawna makhoi gi mai kai tamna song selai nong khak palawi makhol maraktuda kanano song selakliba koining laimani akiba fatraba khoyum lai dugi machak lawri hayaga amai bidugi masha mathagaduda song shankri amai bidu laimai duda khudakta namli hayraga Sandremina tomlariba kangka makaduda laktana singshanki thangdaba mikupta amai bidu kanna lawbuga podrok lawki amai ba khomai de maklak ning lai son solibani aduga hemana khomai gi matungda kain toriba sibong maktana machi lengmam ngamdana maklak ning na lai porok lauki I pri kang kada degi kap thorakli thangabam kupta khomai shutung halakli kang kada degi makwang makut isang sangoi jara thorakli nongshun jamai dina chuthaba horaklabani matang sida angang aduna iduna akan ba akiba saktra amagi mawong hingsabina machinja khawrang lakpagi mawong dani kap laurakli adu Sandrembi di madu pum namakta da khai masadu patrak tana wantar galai kang kadudagi thorak lari hairaga musin murarabi do fatraba koyum lai do tapna chapting ting na lep ya hairaga angang adu mahak na pangpatkri mani
ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯈꯣꯏꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯁꯥꯅꯤ ꯁꯟꯗ꯭ꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯃꯤꯔꯣꯜ ꯍꯜꯂꯔꯤꯕ ꯉꯥꯗꯨ ꯄꯣꯝꯈꯠꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯈꯪꯅ ꯈꯪꯅ ꯅꯣꯛꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯈꯣꯝꯃꯩ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯍꯦꯝꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯍꯦꯝꯕꯁꯨ ꯃꯛꯂꯥꯛꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕꯤ ꯍꯤꯡꯁꯥꯕꯤꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯂꯧꯔꯔꯤꯕꯤ ꯀꯣꯏꯅꯤꯡꯂꯩꯃꯅ ꯑꯣꯜꯂꯕ ꯁꯛꯇꯣꯝꯗꯨꯒ ꯄꯥꯝꯂꯔꯤꯕ ꯑꯀꯤꯕ ꯐꯪꯂꯔꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯗꯤ ꯍꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯏ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯣꯝꯃꯩ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯀꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯦꯡꯗ ꯊꯤꯔꯤꯕꯁꯤ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯣꯅꯨꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯐꯪꯂꯛꯈꯤꯕ ꯑꯗꯨꯛꯀꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯃꯌꯥꯏ ꯀꯜꯂꯕ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯄꯣꯠꯂꯝꯅꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯀꯥꯆꯦꯜꯗꯨꯗ ꯁꯦꯠꯅ ꯐꯤ ꯑꯃꯗꯨ ꯌꯣꯝꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ ꯃꯣꯔꯤ ꯂꯪꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯂꯪꯂꯕ ꯅꯨꯡꯀꯨꯞ ꯀꯌꯥꯅꯤ ꯃꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨ ꯌꯦꯡꯂꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯊꯧꯔꯕ ꯂꯪꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯂꯪꯂꯕ ꯂꯥꯏ ꯍꯇꯝ ꯊꯥꯡ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯪꯅꯔꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅꯒꯤ ꯂꯥꯠꯇꯨꯅ ꯊꯝꯂꯛꯂꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯃꯁꯨ ꯇꯥ ꯄꯥꯏꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯆꯦꯟꯊꯣꯔꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯍꯦꯝꯕ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯇꯝꯅ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯪꯏ ꯍꯦꯝꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯄꯥꯏ ꯄꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯣꯝꯃꯩ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯂꯪꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯂꯪꯕ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯣꯅꯨꯗꯒꯤ ꯐꯪꯂꯛꯈꯤꯕ ꯃꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯂꯥꯛꯇꯅ ꯂꯪꯕ ꯍꯧꯔꯛꯄꯒ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯀꯣꯏꯅꯤꯡꯂꯩꯃꯅ ꯑꯣꯜꯂꯕꯗꯨꯅ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯗꯨ ꯐꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯆꯣꯡꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯈꯣꯝꯃꯩꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨꯗ ꯅꯝꯈ꯭ꯔꯤ ꯈꯣꯝꯃꯩꯅ ꯄꯥꯏꯔꯝꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯣꯅꯨꯗꯒꯤ ꯂꯧꯔꯛꯄ ꯄꯣꯠ ꯑꯗꯨ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯁꯝ ꯁꯥꯡꯕꯤꯗꯨꯅ ꯈꯣꯝꯃꯩꯕꯨ ꯂꯨꯁꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯁꯔꯣ ꯀꯗꯥꯏꯗꯅꯣ ꯈꯪꯕ ꯀꯥꯗꯨꯗꯒꯤ ꯆꯤꯡꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ ꯈꯣꯝꯃꯩꯅ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯍꯦꯝꯕ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯥꯎꯏ ꯈꯣꯝꯃꯩꯁꯨ ꯄꯥꯏꯔꯛꯈꯤ ꯂꯧꯁꯤꯡ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯂꯗꯨꯅ ꯃꯅꯥꯛꯇꯝꯅ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯜꯂꯛꯂꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯥꯒꯤ ꯃꯩꯗꯤ ꯄꯨꯡꯃꯝ ꯃꯝꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯪꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯂꯪꯕ ꯃꯉꯥꯜꯗꯨꯅ ꯉꯥꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯤꯗꯅ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨ ꯆꯪꯁꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯃꯇꯨꯡ ꯍꯜꯂꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯇꯥꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯕ ꯂꯥꯏꯅꯤꯡꯊꯧ ꯀꯣꯅꯨꯗꯒꯤ ꯐꯪꯂꯛꯄ ꯅꯨꯡ ꯂꯪꯇ꯭ꯔꯤꯛ ꯂꯪꯕ ꯃꯀꯨꯞ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯅꯥꯝꯃꯗꯨꯅ ꯈꯨꯖꯣꯞ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯎꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯨꯠꯀ ꯆꯥꯎꯕꯅꯤ ꯍꯦꯝꯕ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯊꯔꯣ ꯂꯥꯎꯅ ꯂꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯅꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯁꯛ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯥ ꯇꯝ ꯍꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯑꯀꯟꯕ ꯁꯞꯇ꯭ꯔ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯀꯟꯅ ꯈꯣꯡꯂꯤ ꯑꯀꯤꯕꯒꯤ ꯃꯁꯛꯅꯤ ꯈꯣꯡꯂꯤꯕꯁꯤ ꯑꯃꯨꯛꯅ ꯏꯔꯣꯏꯅ ꯈꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯟꯁꯨ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯑꯃꯨꯛꯅ ꯈꯣꯡꯕꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯁꯨ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯨꯛꯅ ꯁꯖꯤꯅ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯑꯀꯤꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯗ ꯂꯥꯎꯔꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕꯗ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯈꯣꯟꯗ ꯀꯞꯄꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯁꯨ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯊꯪꯅꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞꯇ ꯍꯦꯝꯕ ꯃꯄꯥꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯩꯆꯥꯛꯇꯨ ꯈꯪꯉꯝꯗꯗꯅ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯅꯤꯅ ꯁꯦꯠꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯖ꯭ꯔꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯂꯥꯏꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯄꯥꯗꯨꯗ ꯀꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇꯪ ꯖꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯌꯥꯟꯕꯗ ꯇꯨꯞꯂꯤ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡꯗꯨꯒ ꯃꯁꯥꯗꯨꯒ ꯐ꯭ꯔꯤꯡ ꯀ꯭ꯔꯥꯎꯅ ꯂꯩꯔꯗꯤ ꯊꯋꯥꯏꯗꯨ ꯍꯦꯝꯕ ꯄꯦꯟꯗꯕꯅ ꯍꯦꯟꯃꯟꯈꯤꯕꯅ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯡꯀꯠꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯖꯞ ꯃꯇꯨꯞ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯛꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯛꯊꯠꯂꯤ ꯁꯤ ꯈꯛꯇꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯄꯦꯟꯗꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯤꯡꯀꯨꯞ ꯁꯥꯡꯉꯣꯏ ꯌꯥꯜꯂꯤ ꯃꯁꯤꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯇꯨꯡ ꯑꯗꯣꯝꯗꯒꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯎꯔꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯐꯠꯇ꯭ꯔꯕ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯥꯏꯁꯤꯜꯂꯤ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯨ ꯈꯣꯡꯂꯩ ꯊꯨꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯂꯒ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯠ ꯂꯥꯎꯅ ꯅꯛꯁꯤꯞꯇꯒꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈ꯭ꯔꯥꯡ ꯃꯄꯥꯗꯒꯤ ꯀꯣꯛꯇꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯐꯥꯎꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯖ꯭ꯔꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯈꯥꯏꯊꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨ ꯐ꯭ꯔꯤꯡ ꯆꯣꯡꯂꯒ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯔꯛ ꯑꯣꯟꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯗꯨꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯥꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯉꯥꯜ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯔꯝ ꯌꯦꯡꯅ ꯖꯞ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯛꯂꯤ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯄꯦꯟꯗꯗꯅ ꯍꯦꯛꯇ ꯌꯥꯟꯕꯅꯤ ꯁꯨꯝꯅ ꯅꯣꯡꯒꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯉꯥꯟꯈꯤ ꯍꯦꯝꯕ ꯃꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯦꯟꯗꯈꯩ ꯑꯁꯤꯕ ꯃꯇꯨꯞ ꯇꯠꯂꯔꯕ ꯀꯌꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯅ ꯃꯆꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯥꯡꯗꯨ ꯄꯥꯏꯅ ꯐꯝꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯁꯣꯝꯗꯅ ꯃꯥꯏꯕ ꯈꯣꯝꯃꯩꯁꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯨꯝꯂꯤꯕ ꯀꯥꯗꯨꯒꯤ ꯀꯥꯡꯈꯗꯨꯗ ꯐꯤꯕꯝ ꯆꯥꯗꯨꯅ ꯁꯤꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯁꯤꯔꯕ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗꯗꯤ ꯀꯣꯏꯅꯤꯡꯂꯩꯃꯒꯤ ꯐꯤꯕꯝ ꯆꯥꯗ꯭ꯔꯕ ꯍꯛꯆꯥꯡꯒꯤ ꯁꯥꯗꯣꯡ ꯃꯇꯨꯞ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯣꯛꯂꯛꯈꯤꯕ ꯁꯟꯗ꯭ꯔꯩꯃꯒꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡꯗꯒꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯁꯤꯡꯀꯨꯞ ꯁꯥꯡꯉꯣꯏ ꯇꯝꯊꯤꯔꯕ ꯍꯦꯝꯕꯒꯤ ꯃꯁꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯌꯥ ꯀꯜꯂꯕ ꯊꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯀꯛꯂꯗꯨꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯁꯤꯔꯦ ꯃꯥꯡꯂꯦ ꯊꯥꯕꯨꯡ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯍꯦꯝꯕꯅꯁꯨ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯪꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯜꯂꯨꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯥꯜꯂꯤ
ꯁꯟꯗ꯭ꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯔꯥꯜ ꯅꯠꯇꯦꯗꯅ ꯈꯪꯂꯔꯗꯨꯅ ꯁꯟꯗ꯭ꯔꯦꯝꯕꯤꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯥꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅꯤ ꯄꯨꯟꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯤꯗꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯅꯁꯨ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯑꯆꯨꯝꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯍꯦꯃꯅ ꯈꯪꯍꯜꯂꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯍꯦꯃꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯁꯟꯗ꯭ꯔꯦꯝꯕꯤ ꯃꯈꯣꯏꯅꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯄ ꯍꯧꯔꯛꯄꯗ ꯉꯥꯏꯔꯤꯕ ꯇꯥꯟꯖꯥꯅꯤ꯫ ꯍꯦꯝꯕ ꯃꯊꯃꯣꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯦꯟꯕ ꯍꯔꯥꯎꯕꯇꯅꯗꯤ ꯊꯟꯈ꯭ꯔꯦ ꯁꯟꯗ꯭ꯔꯦꯝꯕꯤꯒ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯣꯏꯅ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯔꯛꯄꯁꯤꯗ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯁꯟꯗ꯭ꯔꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯃꯃꯥꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯏꯅ ꯈꯜꯂꯨꯗ꯭ꯔꯦ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯃꯃꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ꯫ ꯍꯦꯝꯕꯁꯨ ꯃꯄꯥ ꯂꯩꯈꯤꯗꯕꯒꯤ ꯃꯇꯥꯡꯗ ꯈꯜꯂꯨꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯆꯥꯛ ꯍꯥꯎꯅ ꯆꯥꯔꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯁꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯥꯛꯄꯣꯏ ꯂꯥꯎꯕꯣꯏ ꯑꯔꯥꯞꯄꯗꯒꯤ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯔꯤ꯫ ꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯑꯔꯥꯞꯄꯗꯒꯤ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯈꯣꯟꯖꯦꯜ ꯑꯃꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ ꯃꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯧ ꯍꯧ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯁꯦꯟꯅꯔꯛꯄꯒꯤ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯔꯛ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯈꯣꯜ ꯇꯥꯈꯤ꯫ ꯍꯦꯝꯕꯅ ꯁꯟꯗ꯭ꯔꯦꯝꯕꯤ ꯀꯔꯤ ꯃꯈꯣꯟꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤꯗꯨꯕꯣ? ꯈꯪꯗꯦ, ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯃꯈꯣꯟ ꯃꯥꯟꯗ꯭ꯔꯣ? ꯃꯥꯜꯂꯦ, ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯎꯅꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯣ? ꯍꯦꯝꯕ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯁꯟꯗ꯭ꯔꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯃꯇꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯞꯄꯤ꯫ ꯌꯦꯡ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯦꯝꯕ ꯃꯩꯕꯨꯟ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯤꯡ ꯑꯋꯥꯡ ꯄꯥꯡꯅ ꯆꯦꯟꯅꯈ꯭ꯔꯤꯕꯗꯨ ꯑꯩ ꯁꯟꯗ꯭ꯔꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯇꯥ ꯍꯦꯝꯕ ꯊꯣꯡ ꯂꯣꯟꯁꯜꯂꯣ, ꯑꯩ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯤ꯫ ꯂꯣꯟꯁꯜꯂꯁꯤ, ꯑꯩꯈꯣꯏꯅꯤ ꯄꯣꯊꯥꯔꯒ ꯂꯩꯁꯤ꯫ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯑꯣꯏꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯄꯥꯈꯠꯀꯅꯨ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯅꯤꯗꯤ ꯌꯨꯝꯗꯨꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯇꯅ ꯂꯩꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯣꯝꯗꯅ ꯃꯩꯅꯝ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯃꯤꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯅ ꯁꯦꯟꯅꯔꯤꯕꯗꯨ ꯀꯗꯥꯏꯋꯥꯏꯗꯅꯣ? ꯒꯧꯗꯣꯟꯒꯤ ꯍꯤꯡꯅꯩꯅ ꯄꯨꯡꯈ꯭ꯔꯕ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗꯅꯤ꯫ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯧꯔꯥꯡ ꯁꯨꯕ ꯂꯝꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯛꯅꯕꯗ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯍꯜꯂꯛꯇꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯐꯤꯕꯝ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯆꯥꯗꯅ ꯂꯧꯔꯤ ꯀꯥꯔꯛꯇ ꯅꯝꯁꯤꯜꯂꯒ ꯁꯤꯔꯝꯕꯒꯤ ꯄꯥꯎꯗꯨꯅ ꯊꯟꯈꯤ꯫ ꯁꯤ ꯈꯛꯇꯁꯨ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛ ꯅꯛꯅ ꯌꯣꯠꯀꯤ ꯇꯥꯕꯨ ꯑꯗꯨ ꯃꯇꯝ ꯀꯨꯏꯅ ꯃꯥꯡꯈ꯭ꯔꯕꯗꯨ ꯃꯈꯨꯝ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯂꯩ꯫ ꯃꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯌꯥꯎꯗꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯤꯛꯇꯪ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯑꯃꯠꯇ ꯌꯥꯎꯔꯝꯈꯤꯗꯦ꯫ ꯃꯩꯕꯨꯟ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯁꯦꯟꯅꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨ ꯉꯛꯅ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯅꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯇꯥꯛꯄꯗꯤ ꯀꯔꯤꯕꯨ ꯑꯣꯏꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ? ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯁꯟꯗ꯭ꯔꯦꯝꯕꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯕꯤꯀꯥꯁ ꯌꯦꯟꯕꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫